Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora grau kolár no grau medalla Orden Timor-Leste ba sidadaun estranjeiru na'in 15 ne'ebé fó kontribuisaun estraordinária ba estabelesimentu fronteira marítima Timor-Leste nian ho Austrália iha Tasi Timor. Kondekorasaun sira ne'ebé bazeia ba dekretu formál iha Dekretu Prezidensiál númeru 39/2025, ne'ebé asina iha loron 9 fulan Maiu tinan 2025 iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Prezidente Ramos Horta rekoñese servisu folin boot husi peritu legál sira, diplomata sira no profisionál tékniku sira ne'ebé fó apoiu ba Timor-Leste durante prosesu istóriku konsiliasaun obrigatóriu Nasaun Unida nian ne'ebé inisia iha fulan Abríl tinan 2016. Iha Marsu 2018, ikus mai asina tratadu entre Timor-Leste no Austrália, estabelese ida-idak nia fronteira marítima iha Tasi Timor, ne'ebé tama iha vigór iha Agostu tinan 2019. Prezidente Ramos Horta kondekora grau kolár Orden Timor-Leste nian ba matenek na'in legál eminente na'in tolu, ne'ebé hala'o knaar nu'udar konselleiru seniór kona-ba lei tasi nian, mak hanesan Profesór Eliu Lauterpacht husi Britániku, Profesór Alan Vowler Law, Britániku, no Michael Charles Wood husi Britániku. Ramos Horta mós kondekora grau medalla Orden Timor-Leste nian ba profisionál hamutuk 12 nia kontribuisaun esepsionál, mak hanesan Embaixadór Peder Taksøe Jensen, Prezidente Komisaun Konsiliasaun husi Dinamarka, Juís Christian Rüdiger Wolfrum, Komisáriu Konsiliasaun nomeadu husi Timor-Leste husi Alemaña, Juís Abdul Gadir Koroma, Komisáriu Konsiliasaun nomeadu husi Timor-Leste husi Sierra Leone, Doutór Rosalia Balkin, Komisáriu Konsiliasaun nomeadu husi Austrália, Profesór Donald Malcolm Macrae, Komisáriu Komisaun Konsiliasaun nomeadu husi Austrália, nune'e mós Doutór Gareth Linder Schofield, funsionáriu ofisiál seniór Tribunál Permanente Arbitrajen husi Amérika, Doutór Martin Anticia Estrodoe, funsionáriu ofisiál seniór Tribunál Permanente Arbitrajen, Doutór Janet Legrand, eis parseiru no Prezidente Konsellu Administrasaun Korrespondénsia Globál, DLA Piper, husi Britániku, no Doutór Stephen Kenneth Kem Woo, Diretór Enerjia Ázia Pasífiku, DLA Piper husi Austrália, Doutór Gitanjali Bazal, Ko-Xefe Arbitrajen Internasionál Ázia Pasífika husi Austrália, Doutór Robin William Cleverly, konsultór tékniku espesializadu iha jeolojia husi Britániku, Doutór Elan Nathan Strower, konsultan iha direitu internasionál públiku ho nasionalidade israelita no amerikanu. Serimónia ofisiál kondekorasaun ne'e hala'o iha Palásiu Nobre, ne'ebé partisipa direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Tribunál Internasionál ba Lei Tasi nian, Tomás Heider, membru governu no sira seluk.